Un ami n'a même pas voulu regarder ma nouvelle voiture. Je me souviens encore du matin où je suis allé la chercher. Le soleil perçait à peine entre les immeubles de ma rue, et la rosée brillait sur les pavés. Mon cœur battait un peu trop vite, comme si j'avais 10 ans de moins. J'avais économisé pendant des années pour ce moment précis, ce mélange d'orgueil discret et de joie presque enfantine. La carrosserie luisait d'un bleu profond, et l'odeur de cuir neuf m'enveloppait dès que j'ouvrais la portière. C'était plus qu'une voiture pour moi, c'était la preuve silencieuse de tout ce que j'avais construit, lentement, patiemment. Je pensais immédiatement à lui. Mon ami de toujours. Celui avec qui j'avais partagé les bancs de l'école, les premières escapades, les rêves naïfs d'une vie meilleure. Il avait été là dans les mauvais jours, et moi dans les siens. Alors, naturellement, je voulais lui montrer ce que j'avais accompli. Pas pour me vanter, mais pour partager un instant de fierté, comme on le ferait avec un frère. Je me suis garé devant son immeuble, un vieux bâtiment aux volets écaillés, où le temps semblait s'être arrêté. Il était là, assis sur le muret, le regard vide, une tasse à la main. Quand je suis descendu, il m'a jeté un regard rapide, puis son regard a glissé ailleurs, comme s'il n'y avait rien à voir. Mon enthousiasme s'est éteint lentement, remplacé par un silence lourd. Il n'a même pas voulu s'approcher. Pas un mot, pas un geste. Je suis resté quelques minutes, le moteur encore chaud derrière moi, à chercher dans ses yeux une lueur, une trace d'intérêt, quelque chose. Mais il y avait seulement cette distance nouvelle, invisible et glaciale. J'ai compris, sans qu'il parle, que quelque chose s'était fissuré entre nous depuis longtemps, sans que je le voie venir. Peut-être qu'il n'avait pas changé, peut-être que c'était moi. Je suis remonté dans la voiture, les mains sur le volant, en regardant mon reflet dans la vitre. Le bleu brillant me paraissait soudain moins éclatant. La route du retour m'a semblé plus longue que jamais, comme si chaque feu rouge voulait me rappeler que la fierté ne se partage pas toujours, que certaines réussites creusent des distances au lieu de les combler. Depuis ce jour-là, je n'ai plus essayé de lui montrer quoi que ce soit. J'ai compris que certaines amitiés se perdent sans bruit, non pas dans la colère ou la trahison, mais dans ce silence discret où l'un avance pendant que l'autre reste en arrière. Et au fond, ce matin-là, devant cet immeuble gris, ce n'est pas lui qui n'a pas voulu regarder ma voiture, c'est moi qui ai vu, pour la première fois, la fin d'une époque.